Duniyar manúicor uore bozá gón zogói. Onora nizor uore nize tíyai giyóre bóle, añára manúic, duniyar manúicor seba añára goijjum, añárar kómota añáratte asé, añára faijjum. Allar hañsé dua gorí, Allar hañsé munazat gorí, aziya, iyór moidde añí beggúne mili. Sammor Idot zeno onora nizor barit zaiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu onora beggúnore Romzan Mubarek. Aijja 15 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorar muúntu kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aziya beci sá onorar loi hotábattára hoiyúm de. Giyói de hailla zennúa Bangladecór mazé UN secretary loiyóre ar Daktor Yunus sáb loiyóre sófor goijjíl. Eçé añára Ruáinga manúic tin kisímma manúic gil, tin kisímma hotá hoiyé, ar hotá híinor pre hondilla, ar hétarar torfóttu ki hoiyé, ar añára Ruáinga ókkolore tarare ki buzáiye dé, iín onorar muúntu cár hará gorí añí buzái diyum. Ar foroborti lastor mazé zaiyóre Arkanor babote kessú hotá yó hoiyúm. Tóile mor báiyain, añára Ruáinga tin kisímma manúic gil, tin kisímma hotá hoiyé, ki ki hoiyé? Eçé foóla cúrur mazé fañssúa maiyafua giyé, fañssúa morotfua giyé dé héçe, tará foóila cúrur mazé hotá buzáiye dé, añára Ruáingare 2016 ttú lóti añáráre yar age yó zenosaid goillé, age zenosaid goijjé dé híyan ói, baade yó 2016-17 ttú lóti añáráre beci zulúm gorónor zoriya añáráttu nizor wotón dec sári Bangladecór mazé agi giyói dé 8 bosórottú aró beci óiye. Tóile 8 bosórottú aró beci óiye dé añára ar rifuzi zindigi háçaito nosái, añára wabes, añára nizor decór mazé nize zaitoi sai. Endilla kessú hotá hoiyé morotfuaindór torfóttun, estudent ókkolór torfóttun. Baade maiyafuaindór torfóttu ki hoiyé? Uggúa maiyafua gil, maiyafua uáye óde óde UN secretary yó goré buzáiye dé, añára uggúa zati, Ruáinga zati, duniyar mazé ze honó zati ókkolóttu nizossó uggúa elóm táke. Tóile añára yó sai, zennúa añára Ruáinga language loiyóre Ruáingar uggúa elóm asé, ibáre yó añára muúmikká torki goríbolla sai. Enkói elómor babote kessú hotá hoiyé. Tóile ar murubbi ókkolé ki hoiyé? Eçé murubbi ókkol, alem ókkol gil, onorá fottí ekzonor deikkó. Tóile tará hoitó laiggé dé, añára Ruáinga beci zulúmor mazé así, añára beci zulúm háiyóre Bangladecór mazé, kemor mazé así rifuzi hísabe. Tóile añára Bangladecór mazé rifuzi hísabe ar tákibolla nosái. Endilla ze hálot muúmikká Ruáingar uore aiyér, zendilla niki añáráre Ruáinga ókkolóre rifuzire racón dito dé 12 thiañ, 12.5 thiañ gorí dito dolal. Yala zennúa 6 thiañ dóre dibo hoór. Endilla óile añárár Ruáinga rifuzi iín mori zoongói baade honó zu notáibo. Endilla sóiyi sóiyi zodi ke añáráre 6 thiañ gorí racón doódde óile añáráttun basi tákon nan beci muckil óibo hénkoiyóre añárár murubbi ókkolé yó buzáiye. Tóile onoráre yá tin kisímmar hotá hoiyé, tin kisímma beggín tará sairgán, fañssán, sóuan zagar mazé zaiyóre hotá híin kúla hál méli faiyé. Fai, kemp kuri hoódde zaga yián mazé zaiyóre óde óde hotá híin nizor mukké tará boyan goijjé. Tará hom sistem loiyóre zulúm háiye, ar añára saáidde ki, yián tarár torfóttu nize bazi yó hoiyé dé héndilla asé. Tóile mor báiyain, yala tarár torfóttu ki hoiyé? Añára de híin buzáilam, añára buzáiye dé yíanor mazé añár elómdar báiyain ókkolóre, añár estudent báiyain ókkolóre aññí becá beci cúkuriya gorí. Onorá añáráttu ziyán buzá forer, yiánoré onorá buzáiyo de yíanor mazé. Añára fura koume acá goijjílam de yó, onorá hotá híin hoibólla, óde óde foóila sáator mazé añára ziyán saiyí, híyan onorá buzái zainnó. Tóile yehón yiánor sual aiyér de, añárar buzá motabek ki ham óibo, náki añára decót zaigói faijjum, náki no faijjum? Yiánor mazé tarár torfóttu juab ki faiyí añára? Yiánor mazé añára kulhal mile juab faiyí de. Zenne UN or petition, UN or secretary giyé, UN or secretary yá uggwar hotá mozin aiyér de, tuáñra decór mazé zaibólla tará kucíc goríbo, Bormar hókumot loi ók, ar hókumot loi no faredde óile tará héndilla UN or fous di óile Arkanor mazé Ruáingga iínoré nizor decór mazé wabes goríbolla tará kucícor mazé accílo, ehóno asé, sármiyó kucíc gorí zaibó. Héen hoiyóre hé uggwar torfóttun nize baze elan gorí hoiyé. Tóile yián ekkán añárálla ek dhoilla mikká kúcir hotá. Ful no. Añára yiánor mazé ekkán hotálla añí bicí kúci ói. Etará duwá manúic kemor mazé sófor gorónor zoriya añárar Bangladecór kemor mazé asé 12 lak óttu 14 lak Ruáingga. Ar decé baáror bútore zedún Ruáingga asé, háñçettu 70 lak buli hoó. Iín beggúnor zubanor mazé uggúa kúcir hálot dekí gorí añára nizettú bicí kúci lage. Etará bicí kúci óiye añár Bangladecór kemor mazé zedún añár Ruáingga zati asé, iín beggúne bicí kúci zahér gorér. Ar decór baár kúle ar decór bútore zedún añár Ruáingga zati asé, yiánor mazé bicí kúci zahér gorér de kiyólla buli hoilé, lasor ottór mazé Bangladecór noya president de, toitta president Daktor Muhammod Yunus sáfe kessú hotá hoiyé, añára Ruáingga language dil gorí hotá hoiyé, zenno Chottogramor báca ítarar. Hotá yá iín añára fottí ekzone buzí. Tóile hotá yíanor mazé ki hoiyé, kúlhal mili hotá hoiyé de yían. Daktor Yunus sáfe hoiyé de, e bosór istiyari onorá fúañti aññí eddún istiyari goillám, e bosór Romzan onoráttun Bangladecór refuji kemor mazé goijjó. Onorá dua goró, muúmor bosór istiyari tuáñrár nizor decór mazé zaiyóre gorí faribá. Tóile muúmor bosór Id tuáñra nizor decór mazé zai gorí faribá. Onorá decót zai onorár egana gucír bafma bái beradoror hobor ókkolóre ziyarat gorí faribá. Endilla kessú hotá hoiyé Daktor Muhammod Yunus sáfe. Tóile aiyó sai age, Daktor Muhammod Yunus sáfe Chottogramor báca liri Ruáinggalla buli ki hoiyé de yían, onorá añára fúañrati 1 minit dóno 56 sekend hotágan añára fúni sai. Keu añáráre aiyé bát hábai zok, yián to añára no sai, añára to nizor ক্ষমতা আছে, añárar ধন সম্পদ আছে, যে জাগা জমি আছে, নিজস্ব añára to gorit farir. Añáráre decót zaito no der buli añára yián gorit no farir. Añára manúcor boza ói giyói. Añára to keur boza óitam no sai. Añárar fuasá boro óito sa, dada dadir hoboror face, nizor góror face, attiyo sozonor face, yián añára no farir. Tará onorá ze onuród goijjón, yián tai buzer, tane añára buzai. Ze zoto taratari fara zai, zoto taratari fara zai, duniyar manúcor uore boza gón zok goi, onorá nizor uore nize thíki giyóre bolte, añára manúc, duniyar manúcor seba añára goijjum, añárar ক্ষমতা añáratte asé, añára faijjum. Allar hañsé dua gorí, Allar hañsé munazat gorí, aziya, yun midde añí beggúne mili, zeno sammor, ei Id to faittam no, sammor Idot zeno onorá nizor barit zaiyóre Id gorit faron. Alhamdulillah. Bout bout cukriya. Fúnibar zone báiyain, ki hoiyé de, e bosór to no faijjum, Id foóñsce gái, sárme bosór Id nizor decót gorí faribólla añára kucíc goijjum ar dua goijjum, dua goró. Hotá iínor mazé, hotá 1 minit óileyo, hotá yián beci fuénor hotá, beci dhañro hotá. Yiánoré añára onoráttun buzí saá foredde, hotá yiánor mazé ki hoiyé de yián. Ó mor báiyain, mor murubbi ókkol. Daktor Yunus sáfe hoitó saádde, añára no faridde no, no gorídde. Añára nofarídde. Ó bazi ókkol, añáráttu gorá foittó de ki, añára gorídde ki? Añára directly endilla ekkán mamala ói táikke de añárár muúntun, añára duniyaré zeéngorí át tani saái táikki de hórat mage bangóri. Eçé giyó de hailla, e tará meeting ibá kúl hal mili buzíle, fúnile buzí fare de, añára Ruáingaré e tará honó ekkán, honó UN e, honó duniyaye, honó kiyé settle gorí di nofaribó. Yala etukkún hoiyé de hín git gaiyé de aññí. Onoráre zendilla fúnni, zendilla huá forer, héndilla hoiyé de. Yala hoiyúm de añár torfóttu kessú hotá onorá thaim tákile fúni zai faribá. Yala duniyaye añára insáf gorí dibó né? Nodibó. Añár torfóttu onorá zetará añár bídiyo bigán fúnor, onorár hañsé aññí ekkán sual gorí zaiyúm de. Añára Ruáingaré asé zettú duniyaittún international court, ze honó courtottún insáf tó gorí dibó hénkor. Insáf gorí diyé dóro. Añáráre zunusadi goijjé, añárár insáf gorí diyé. Tóile gorí diyé héen hoilé añáráre decót fuañti diya foré de duniyai añárar insáf. Añárar insáf zodi ki añáráre decót foóñsai diya foré de hé dur óile, aijja diya foré añárar decór mazé foóñsai. Haré dibó? Ki Bormar hókumotoré dibó? Náki hé dur mazé tuáñra zogói hénkoi Bangladecór kemot lati mari duñra dibó? Náki Arkanor mazé ehón Mog terrorist asé de Mogoré gosai dibó? Yián añár torfóttun onorá fottí ezzon Ruáingar hañsé sual. Añára zodi ki duniyar hañsé át tani táki de óile duniyaye añáráre dec loi dibó, añárar hók right loi dibó, hénkoi zodi ki añára acá goijjí de óile, añár torfóttun onorár hañsé e sualán, añáráre zodi ki aijja decór mazé duñra dedde óile, ki añáráre Mogor átor mazé dibó de, náki Bormar hókumotor átor mazé dibó de, náki ar héddur mazé Bangladecór kemot thíle niyala dibó de? Añáráre hondilla gorí haré gosai dibó de yián onorár hañsé añár torfóttun sual tákilo. Aññí hoiyúm de, honó kiyóre di nofaribó, honó kiyé no dibó. Añárattún ekkán rasta asé de. Onorá buzó tó, fottí din tó hoóir hotá yián. Añára ettefakor sáte pablike honó tonzimor nam no dóijjum, honó tonzime no. Aññí zendilla pablik, tuñí uggúa héndilla pablik. Tuñí loi aññí loi zodi ki áte át milai, Arkanor mazé zaiyóre, laçí loi doñl loiyóre, larái no gorí héen hoilé. Aññí uggúa gura manúic onoráre hoóir, duniyai yián ofát ó foijjonto añár Ruáinga zati ibá nationality decótta boniyóre Arkanor mazé zai no faribó. Zibon bór hórati hísabe táki faribó. Etarár Dhaktor Muhammod Yunus sáfor hotáttu yó añára buzí fari de, tuáñra larái kiyá no gorór en hoór. Tuáñra kulo hal mili hotáre fúni saiyó. Larái gorógoi, tará uggúa raza manúic, tará larái gorógoi, guli gorógoi, héen hoi no faribó. Etarár hotáttu añáráttu buzí luwa foribó. Tará hoitó saádde ki? Añára 14 lak Ruáinga ar zonor uzu aththá rike bóde ki? Añáráttu larái gorá foribó né? Añáráttu zodi ki dec lage de óile, añára boi kiyá táki? Añára haror acá gorí de. Duniyai de teknoloji ói giyé goi. Duniyai yiánor mazé ek ek zone ek ek hodún hotá fúnile, ódde ek minit ek minit hotá fúnile, Facebookottún, TikTokottún hotá fúnile, hodún siyasot buzí fare de, nizor théngor uore nizottún hámaka tíya foré. Ekzonor théngor tolor meçi ekzone honódin dóro gorí nodibó, nizor théngor tolor meçi nizottún ze honó kucóre zuddó gorí, larái gorí luwa foribó. Tóile añára duniyar hañsé aijjó acá gorí de híyan, añárar bicí bodda biyakkoli, bicí dhoóñr biyakkoli duniyair mazé. Biyakkolor bútore añára Ruáingaye duniyar hañsé attáni dekkí de híyanor mazé biyakkoli goijjí de híyan, ar héndilla ar honíkka no goríbo. Añár hotáre onoráttu hóraf lagit fare, hóraf lagilé yó añáráttu, añár hók hísabe añáttu onoráre hotá yían zanai diya foredde. Mor murubbi ókkol, mor bái boináin, aijjó cómo asé, onorá tarár hañsé acá no goijjó. dekíyum. Dhaktor Muhammod Yunus sábe hoiyé dé ki, e bosór Id óile nofaríyum, sámne Idor mazé tuáñra decót zaibólla dua goríyum, kucíc goríyum. Berkúl. Hañ, faribá. Tará yó faribóu. Yíanottún tin bar, sair bar lóti Bangladecór hókumote kucíc goijjé añára Ruáingaré Arkanot dibollá Mogór lói dhil gorí, Mog loi eggúa óiyoré. Mogór átor mazé Ruáinga iín diyé hoilé Ruáinga dóno noó. Hétara Arkanor mazé sáf sáf gorí hoói diyé, Arkanor mazé zeén musúlman hísabe asé, Islam dórmo manoiya, iínoré ze honókiye, ze honó dhipártmente, ze honó decítte, ze honókiye zodi ke Ruáinga buli hoói estemal gorédde hoilé, taré kanunor uore dhoóñr ekcén luwa zaibou, yáni tará guli goríbou héen hoiyé. Ruáinga hoói zodi ke matailé, añáráre Ruáinga hoói Arkanor mazé di nofaribóu. Tóile Dhaktor Muhammod Yunus sábe tará kontrék gorí gorí Mog loi, tará bútor gúa ze honó kucíce Arkanor mazé kessú manúic dibar, Allah Allah tarár hál haliyot hísabe dahá za. Mogor decítta de ói nofaribá. Mogoré Ruáinga iín gosá diyé héen hoilé tuáñra decítta boni faribá? Nofaribá. Hían honó mani sára hotá. Tará hókumot noó de, tará añáráre hondilla decítta dibou, tará uddá báca, tará uddá terrorist, tará uddá bagi. Añára onoráttun, fottí ekzonottún ehón kucícor mazé táka foribóu, ze honó surotor uore, nizor théngor uore, nize tíaibólla, nizor théngor tólor meçi nize toiyar goríbolla kucíc gorógoi. Honó UN, honó sekretari, honó duniyai, honó beti banaye añára Ruáingaré Arkanor mazé fridhom hísabe di nofaribóu. Yián last añár hotá. Onorá aró mumikká 200 bosór soó, honíkka di nofaribóu, nizor théngor uore nize tíaibólla kucíc goró. Hás gorí mor Ruáinga maa boin baf báiyain, acá gorór modde mor information onorá buzí faijjó. Ehón last orottor mazé ek kada hotá uán hoiyúm. Arkanor maa boinain, Arkanor bútore zennín añárar Ruáinga zati asé, iín dukkór de, iínor dukkór címa nai, onorá zano. Decór baár kúle zedún añár Ruáinga ókkol asó, tuáñgor dec ókkolor mazé ze zentú faro, ze zettáran faro, héttaran Arkanor bútore modot goró. Tarár hañsé noó UN or modot nái, noó honó racón nái, noó nize baze hamai nofarér, tará beci dukkót. Añárar egna gucí, zara egna gucíre de faro, ar Islam dórmo musúlman hísabe faro, Ruáinga hísabe faro, ze zentú faro, kintu Arkanor bútore zennín añárar maa boin baf báiyain asé, kulo hal mili 5 lak utu 6 lak, iínoré onorá ze zentú faro, kintu modot goró. Acá goríyum de aññí onoráre aziya kessú hotá aññí nize baziye buzái faijjí, ar Bangladecór halotor babute onorá buzí faijjó buli acá gorír. Añár hotá eddúr mazé céc gorír. Añár hotá sóiya ar fúnoiya onorá beggúnoré dilottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Romzan mubarek.